Este huevo tiene peca. Miren, miren, la pequita del huevo. Mírala, esperando la comida. Bueno, aquí son las que hora, las 6:40. 6:40 y estamos aquí haciendo un fogocito. Una fogata. Y allí, por allí, me voy a enseñar que voy a chequear lo que es los pollitos y las gallinas. Las vamos a dejar en la ventana porque ya es hora de dormir para ellos. Así que aquí estamos. Miren, miren. Mi esposo por ahí. Oh, chao. Miren los pollitos, miren, miren, miren. Ya ellos comieron suficiente. Sí. Y ahí ya tenemos, ya subieron todas. Mira qué hermoso. Mira qué hermosa. Good night. Hasta mañana. Qué bonita se ve.